täna sa tead, täna sa tunned ja mõtled. Homset ei tea, homset sa ette ei mõtle. Täna on hea, täna sa kõrguste seikle. Aina võitle ja jagad kõike. Täna on kuu, täna on öö nagu filmi. Naratab kuu, muuda mind saatuse ingli. Täna mind tuul, puutab, lennutab lehti. Neid ei keegi, ei keegi rebi lahti. Oma tuppa. Tundub, et seal, kus veel eile nii hea ei toon tunne. Vaimu tunne. Näed mind jälle.